Croeso chi unwaith eto i'r Gell. Un o fendithion byw yma ym Mangor ydy'r gallu weld mynyddoedd Eryri. Mae'r golygfeydd yn wych, yn arbennig yn y tywydd braf yma fo'r haul yn gwenu a'r awyr yn ddigymyle. Mae chydig yn anodd i gweld nhw weithio ond tu ni oherwydd fod yna goed yn y ffordd ac yn arbennig wrth iddi ddeilio mae nhw'n cael eu cuddio gan y gwyrdd ni. Ac eto, o gerdded rhyw 20 llath i fyny'r lôn, da ni'n gweld yr Wyddfa a'i chryw yn ei ogoniant. Ond y stori yn y newyddion wrth oswetha, mae fynyddoedd llawer mwy, mynyddoedd yr Himalaya, ac Everest neu Plith neu Chomolungma, fel mae'r bobl sydd yn byw ar ei llethrau yn ei galw hi. Yr hanes oedd fod modd gweld y mynyddoedd hyn o rai rhannau o'r India am y tro cyntaf ers 10 mlynedd ar 20. Oedd yna bobl oedd yn byw dros 100 milltir i ffwrdd yn rhoi lluniau i fyny ar Facebook a Twitter a'r cyfryngau torfol yn dangos fel yr oedden nhw'n gallu gweld y mynyddoedd yma am y tro cyntaf ers cymaint o amser. A beth arall oedd pobl Delhi a dinasoedd mawr eraill yn yr India yn gallu gweld y sêr am y tro cyntaf ers degawdau. Hyn sydd wedi digwydd ydy fod y diwydiannau mawr wedi gorfod cael lawr ac atalu gweithgareddau oherwydd y pandemig. A'r llygredd wedi clirio, natur yn cymryd gafel ar awyr yn glir am y tro cyntaf. Un modd mae dŵr yn rhedeg yn glir yng nghamlasau Venice a phobl yn y dinasoedd yn anadlu awyr iach a chlywed adar yn canu am y tro cyntaf ers blynyddoedd wrth i'r traffig leihau a natur yn mwynhau rhyw saboth o orffwys. Garweithaf y problemau mae atal diwydiannau'n ei codi. Mae pawb fel pe bydden nhw'n gwerthfawrogi byd natur, bod yr adar yn canu neu gallu gweld mynyddoedd yr Himalaya. Wrth gwrs, mi oedd y mynyddoedd yno drwy'r amser, na fedre pobl i gweld nhw. Fydda neb yn awgrymu nad oedd Everest yn bod, just am nad oedden nhw'n ei weld. Llygredd y ffatrïoedd a'r diwydiant oedd yn peri na fedre nhw edrych draw at y mynyddoedd yn ei mawredd a'i cadernid. Tybed nad oes na wers i'n hoes ni fan yna. Mae bobl weithiau yn dweud, ble mae Duw? Fedrwn ni mai weld o. Fedrwn ni mi ganfod o. Diom y bod, mae rhaid. Tybed nad ar Dduw y mae'r diffyg, ond ar yn golwg ni. Mae Eseia, y proffwyd yn yr Hen Testament, yn helpu ni weld pethau'n gliriach. Yn gynnar yn ei broffwydoliaeth, mae'n cael golygfa o Dduw ar ei orsedd a'r seraffiad o'i amgylch. A be mae'r seraffiad yn dweud? Mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Ble bynnag oedden nhw'n gweld ar y ddeiar, dyna lle oedden nhw'n gweld o gogoneddus llaw Duw. Bydd yn bod ar olwg pawb arall felly. Wel, mae Eseia'n deud yn bellach ymlaen. Eich cymweddau chi a ysgarodd rhwngwch a'ch Duw, a'ch pechodau chi a barodd iddo guddio i wyneb fel nad yw'n eich clywed. Llygredd dyn sy'n peri ni fethu gweld Duw. Nid y llygredd sy'n llifo o ffatrïoedd yr India, ond y llygredd moesol sy'n llifo o galonau sy'n troi oddi wrth Duw. A'i alwad i'w garu fo efo'n holl galon a charu'n cydyn fel ni yn hynny. Da ni'n gwybod fod yr egwyddor hon yn un sydd yn real. Fedrwn ni'n cwyno am yr egwyddor hon. Yn yn byd ni. Os dwi wedi gwneud rhywbeth i siomi rhywun, wel, dwi'n ofni gweld nhw tro nesaf, rhag ofn bod nhw yn gwybod neu be fydd i ymateb nhw. Nes os yna rhywun wedi pechyn yn herbyn ni, wel, mae'n hagwedd ni a'n golwg ni arnyn nhw yn newid yn llwyr, yn dydi? A felly, wrth i ni grwydro oddi wrth y Dduw, mae hynny'n golygu bod ni'n cael trafferth i weld o. A dydy o ddim fel sy Duw fel rhyw blentyn ar yr iard ysgol sy'n deud wrth blentyn arall, dwi'n mynd i bod yn ffrindiau fo ti ddim mwy. Na, da ni'n darllen eto yn Eseia fod Duw yn deud, yr oeddwn yno i'm ceisio gan rai nad oeddent yn holi amdanaf, yn oem cael gan rai na chwiliant amdanaf. Dwedais, edrychwch, dyma fi,
wrth genedl na alwau ar fy enw. Ond ble fedrwn ni weld Duw? Sut fedrwn ni weld o rwan? Mae'r Beibl yn deud fod y nefoedd yn datgan ogoniant Duw ar ffurfafen y mynegu gwaith ei ddwylo ef. A mae Eseia yn deud wrthon ni am edrych fyny at y sêr. Codwch eich llygaid i fyny, edrychwch pwy a fi'n creu'r pethau hyn, pwy a fi'n galw allan ei llu fesel un ac yn rhoi enw i bob un ohonynt. Mae'n nosweithiau'n glir y dyddiau yma. Drychwch a rhyfeddwch at allu ac ogoniant yr yna greodd y sêr. Nosweithiau yma mae'n debyg gallwn ni weld comedau lyrus yn llifo trwy'r awyr. A Duw sy'n lliwio llwybr pob un, meddai Eseia. Mae yn ogoneddus. Ac eto, mae yna ffordd fwy clir o weld Duw. Fe ddydodd Iesu pan nath Philip un o'i ddisgyblion ddeud wrtho, arglwydd dangos i ni y tad a bydd hynny'n ddigon i ni. Atebodd Iesu ef, a yw wedi bod gyda chi cyhyd heb i ti badnabod Philip. Mae'r sawl sydd wedi fy ngweld i wedi gweld y tad. Sut medru di ddeud dangos i ni y tad? Ac os edrychwch chi ar Iesu, darllenwch chi fywyd yn y 4 Efengil, darllenwch be mae gweddill y Beibl yn deud amdano fo, fe synnwch chi fel y bydd y llygaid chi'n cael ei hagor i weld gogoniant Duw. Mi welwch chi'r hyn a welsoch chi o'r blaen, ac wrth i'r blynyddoedd basio, mi welwch chi fwy a mwy bob tro byddwch chi'n troi'ch golwg arno fo. Fe welwch chi Everest o ogoniant, a mynyddoedd Himalaya o wirioneddau i'w dringo yn ei gwmni fo. Codwch eich llygaid, meddai Eseia. Edrychwch pwy a fi'n creu'r pethau hyn, pwy fi'n galw allan ei llu fesel un ac yn rhoi enw i bob un ohonynt. Gan faint ei nerth ei fod mor eithriadol gref nid oes yr un ar ôl. Pam y dywedi Jacob ac y llyferi o Israel. Cuddiwyd fy nghyflwr oddi wrth yr arglwydd a gaeth fy hawliau o olwg fy niw. On i wyddost, on i chlywaist. Duw tragwyddol yw'r arglwydd a greodd gyrrau'r ddeiar, ni ddiffygia ac ni flina ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino ar cryfion yn syrthio'n llipa, ond mae rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Mae'n yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio. Gadwch chi niweddio. Arglwydd. Da ni'n cyfaddau bod yn llygaid ni yn araf i weld a'n clusten ni'n drwm i glywed dy lais di. Ond mae hireth yn y calonau ni am gael dy weld i mor glir ag yr ydyn ni'n gweld y mynyddoedd y dyddiau yma. Dyrchafa fy llygaid i'r mynyddoedd o ble daw fy nghymorth. Fy nghymorth a ddawodd i wrth yr arglwydd, rhynawnaeth, nefoedd a daear. Llywyrchad y wyneb arnom arglwydd am bendithio. Llywyrchad y wyneb arnom, a rhoi ni y tangnefedd hynny o wybod yn bod ni yn troi at Dduw sydd yn llawn tregaredd ac yn llawn gras mwyn dy enw. Amen. Wel fory, dwi am feddwl mwy am gariad Duw, a'r cariad yma sydd wedi i gyfeirio tuag ato ni. Dan eich bendith.